Na Jesan kẹkẹ. Osẹnobua Obilu. Ovbi ọmhan ni Samu nọ, ọmhan ebalu negbe na rẹ ye egbere. Bha obokhian obokhian, bha Jesan, bha Jesan kẹkẹ. Bha Jesan, bha Jesan. Uda ne yan kọ ne udọ nẹ ọka. Mẹ yọ ni mẹ ta be rọ ni yi bha obokhian, rande ọni mẹ rẹ na bhọ ne ugie nọ sẹn mhan na. Bha do ebhokhan mhan ẹn, bha Jesan, Esan oye, oye, bha obokhian obokhian. Ukpẹdẹ nẹ na, akhuẹn bho Osẹnobua ma gbo miẹn ghe rẹ gbe dagba re ukpẹdẹ nẹ na, egbe dan mhan ni ma rẹ dagba re, ibha ne bhọ ye bu mẹn re egbe bhọ ye dan bha. Osẹnobua akhuẹn mẹn, Osẹnobua obulo obulo. Imọ ne sẹ bha rhe bhe gian egbe dan ele. Rande mẹ lẹ emhin Osẹnobua ole gbẹlo ghe mhan ya hu mhan rẹn. Emuana, imẹ ne ọmọ nọ sẹ bha, imẹ bu bha re emuana, ida ẹmwẹ ogbo ribhọ ni ma ko ita. Ida bha, dodẹ re, ẹbho eribhọ nẹ, na yi, ne mama rẹ khan mwẹ bhe dan na, nẹ, na dọ miẹn mẹ dọ itie eni ele dagba re, bhe Ẹduza nọ gbera, ida eghe na ne rẹ deba mwẹ, mẹ ho ni mẹ yele obulu. Ọle Innocent ne ọmọ Zokpia, ne omi ọmọ Zokpia, ọ da ne card mẹ. Icard na rẹ tie, eba ọ da icard ahoho. Ọ da eni ne eni bha. E ya kpa ẹsẹ ne bhẹ kẹ rhe bhe nian o, MTN nẹ bhọ, ọni follow, i Glo. Esther Nokhuo gha rre bha, ọni da ye ẹgbo mwẹ, mẹ ye ẹgbo ne so, ni mẹ ne nẹ bho. Mẹ kue mu ọta nọ sẹ mwẹ hẹ emuana. Eni ele, ọle mẹ ho ni mẹ tie, mẹ gbọnrẹn vbe geso nian. Ene ere bhe etun gbolọ o, ọle nọ. Ene etun gbolọ o ni, ọ da yi mẹ a tie re o, ukpokhuo, ọtibọ digiẹ. Grace Ẹhi Uwadiale, Mercy Josie, AB Ọrọtọ, Akhere Agbi, Inesco Godman Ernest, Akhabue Ọmọye Mary, Mark Mao, Ẹbọigbe Benedicta, Lucky Ọkhayan. Enẹbho na, bha huan wo wo bha se, bha ne mwẹ ta bhi Messenger. La inọmba ni mẹ rhe ọ bhe dan na, bha ne mwẹ ye, i ne mwẹ ta ọghọ. Bọ na da miẹn ghe inian, ọni card ahoho na, ọ sẹ bha obọ. Bha khuẹnmwẹ, akhuẹnmwẹ, bha obulo, obulo, bha rẹrẹ khan mwẹ. Esan oye, oye. Emuana, ida eni dọ ne bha gbe ota ọkhere. Ẹmwẹ ni ma da ta ẹlẹ na, ọ da yọ si sọ ikhẹke. Na rẹ miẹn ghe inian okhuo biẹ ọdọlọ evan, a ki ne ọmọ, a ki ne ọbha desẹ. Ọna ke a si ediọ bhe obọ na, ọnọ ke e si ediọ bhe obọ na. Ọ ikhẹke na rẹ miẹn, ọ emwi dia iriọ. A i lẹ emwi ima ni khuo, ima mama gbẹlẹ oghọ ọmọ bhe uwa. Eni ikpia bhọ ye, e ya ye iva, e ye igbẹlẹ okotọ nọ sẹn, e ki sabọ ye, sẹ ye irobọ ba mhan, ni ma rẹ a gbẹlẹ oghe ni bho khan. Ovan kide, ade, a i miẹn avbe avan, akọn bi olanmwẹ nẹ bhẹ kẹ unu, e ko van. A i miẹn avbe avan. Ọ a ki rhirhiọ avan, ọ ikhẹke na rẹ miẹn ghe inian, otu ọkpa, ọ ne eni bho khan dia ọ bhe gbọkpẹn, ọ luan ẹmwẹ ele bhẹ kẹ, bọ na da miẹn ẹkẹ ẹkhọ ele na bele la, ẹkẹ ẹkhọ ele ni nele. Na de okpia biẹ okhuo a rẹ miẹn zọ, ọ bha khẹke na rẹ miẹn ghe inian, vbọ sẹ ọsẹ mwẹ mẹ ta nian o, ọ lezẹ ni da rhe agogo ọbhọ nọ de ọde sabọ rẹ tie nọ tọsọ le. Ọ ikhẹke na rẹ miẹn ghe inian hẹ, adọ miẹn ghe inian hẹ, adọ a tie ọnokhuo, ọ da dọ a tama ne ọmọ ghe inian bele imẹ, inian i na bele lu ye, inian bele bha lu. La, inian inele luye, inele tinmhin, ọ da ẹre nọkpa nọ si bhi uwa rre, la ba shan rẹn ye. Ene ọmọ ni na kpa itan le bhe ẹkẹ, ẹdẹ a ke a rrie ẹdẹ. Be eni ibhokhan ni da rre a gha ọnọ de ọde ye, bọ da rre a gha abale ye, la bọ da rre a gha inọlẹn ye. Bhe ẹkẹ enọ ta, na da ta ukpẹdẹ nẹ na. Na de wẹ a dọ miẹn ghe nian ibhokhan, eri bhe ga baby ne da ko van. A da miẹn ghe nian abe vitamin nere la ine ki eni ibhokhan, la abe ki eni ibhokhan, bha da ghi nẹ bha. Ine ke bha da gha ba bha. A ki sẹ wẹ ye ne okhuo si bhi uwa rre hie hie, a wọ tie hehe, azẹn nọ, ọ tinmhin. Na rẹ wọ miẹn ghe nian, ọ dọ kere ghe nian, azẹn nọ, e da ekpa nọ si mwẹ uwa rre. Ọnọ okhuo ke, ọ wa da ghe ọna baba ni, ọna baba ni, ọ ro bọlu, eye ye ọkpe khian. Imẹ zẹlẹ bha le ba, imẹ zẹlẹ bha dia nian. Ọ khẹke, a rẹ miẹn ọdia ẹriọ ibhokhan mhan rẹn. Ibhokhan bha lẹn ọkpa bha lẹn eva. Naomi Nomi Veneto, Osanobua deba ẹre, a mọ ọghọ nẹ, mẹ họn mwi wẹ biẹ. Ibhokhan bha lẹn eba miẹn, ebha lẹn eba ta. Na da dọ miẹn, a ki nele, a nele diọ bhe egbe ọkpẹn, a luan ẹmhọn ele bhe ẹkẹ, a luan ẹmhọn ele bhe ẹkẹ kẹkẹ. Ọnọ rhirhi a vae, ọ tọsọ re, bọ na da mwẹ ọlẹ bhe họ. Ọlẹ a ke ọnọ ọmọ ni a ke ru fo, ọ rẹ khan obọkpa. Obọkpa ni ibhokhan mama rẹ khan, ibhokhan esan bha van o. Obọkpa ne mama rẹ khan, obi nẹ, ọlẹ ọmọ guẹ. E ki mama rẹ khan inele. Inele a ke ru fo, a bhọ ye zẹ wẹ ka tie, abọ nọ mọ hie hie, ọ ria bhọ ye ẹmọ nọ. A ye zẹ wẹ ka tobọ ni hie hie, ọnọ imẹ, ọnọ imẹ, ọnọ imẹ, ọnọ imẹ, ọlẹ a ki ta bhọ. Ima ne bunbun ne dọ rri nian wanre nian, eso rri bhọ nian ne zẹ wẹ na bele ta ọ hie hie. Emwi rre bhe ne rhirhi rẹ a miẹn nian, obi ne rọ na. Ababọ nọ, ọ ki fi ehua. Eso bhọ ye ẹwọ rri bhọ rriọ, a ki miẹn obi oba bele, ọ re emwi rre bhe na, inele ki kiẹn ọrriọ bhe ẹkẹ ọle. Obọ veva na, ọ bha khẹke ne ọ rẹ dia irriọ ibhokhan mhan rẹn. Rade ene ọmọ na, ele da dọ fi ọde ne egbe, dọ a miẹn edọ de bhe egbe ọkpẹn, e ke a viẹ sa zẹ bue. Rade ẹmhata nẹ bhọ ta, ọmọ si dagba re, ẹghẹ eri bhọ na rẹ miẹn ọ bha dagba re. Otọ ta, a mọ si lẹ ọnrẹn. Rade ibhokhan ke a wanre, edi gua ne ebe bhe otọ ta. Edi gua ne ebe ri bhe otọ, ebha rẹ na babi nẹ, ẹvbo eri bhọ ne lo ele sẹ bhọ, ne a sabọ bua khian, ne a nọ yọle, be wa miẹn ẹghẹ na. Rade azagba eri bhe ni, ivio eri bhe ni, ẹgbẹle eri bhọ, na sabọ nọ. Ọ ki zẹ wẹ yọ ne ẹvbo ebo na ye na. A ke ọnọ okpia, ẹ ke fokpe ra mwẹ na bhe dan ni. Ẹ ke zẹ wẹ gberra ne ukhuo ni hie hie, a ke miẹn bhe dan ni. Ene ọgbaregbe dọ rhe. Ẹ ye zẹ wẹ fi orhọ rre obọ ne uwa ni hie hie. Ima ne esan, esan oye, ọna bha khẹke o, ọ bha khẹke, rade ene ọmọ ni sẹ mhọn ẹwanrẹn, na rẹ rhirhi ọ fie yo fie rre bẹ kpigai, a fie yo fie rre, ọdiọ bhe obọ na ẹlẹ na, ọdiọ bhe obọ na khọ, ọdiọ bhe obọ na erriọ khọ, ọdiọ bhe obọ na ẹdẹnẹ. U ma ye rre, ẹdẹ ọkpa ki rre, kpọkpa ye rri bhọ, dẹdẹdẹ, ọni gberra. A ki gberra, ọmọ ki dọ ye rre, aba mwẹ rẹ ra, ra inẹ mwẹ rẹ ra. Be wa miẹn nẹ na da miẹn genegene, mẹ bi aba mwẹ ma i ko ta ọ, mẹ bi inẹ mwẹ ma i ko ta ọ. Be wa miẹn, mẹ bi aba mwẹ bha rẹ ko van. E ki do tua, e ki dọ rhia ẹre. Ẹghẹ ni, ọ a ya ba nọ, la inẹ nọ, ọ khue erhan ẹghẹ ni, ọ ki tobọ rhunmwuda mu. Ẹghẹ ni a ki rẹ a tie, wa daghe, aba bi, aba inọ rẹ wọ re David Gian ọkpa, oya ọ ki le, aba le David Gian ọkpa, oya ọ ki le khian. Rande ẹkẹ ẹkhọ ọmọ. Na rẹ miẹn, a bha gie ọle dada ghe uwedẹ nọ khẹke. A bha gie ọle dada ghe uwedẹ nọ khẹke nọ le rẹrẹ khan, rande ẹmhọn nọ sunu nokhuo biọdọ, ọ bha rẹ tẹ ọmọ. Mẹ dọ kere nian, bhe ẹbho ebo, okhuo yan ọmọ. A ke okhuo ne ọmọ, wa ne emhọn. Bhe gi ma na vae, okpia yan emhin ọnrẹn. Okpia yan emhin, ọ ki mu igho wẹ bhe gbe fo, ọ le yan ọmọ ne sẹ, ọ bha sẹ rẹ mu igho wẹ bhe gbe, ọ le wẹ biẹ nẹ na. Ọ le ubiẹ nẹ na. Na ki da miẹn ima eso a ki ru fo. Ma eso a ki ru fo, a ki ọ ghe nian, ọnokpia ki da gba re, si mẹ vbe uwa rre, I da miẹn ọle nọ mọ, wẹ yan ọmọ. Ma ne esan, ma lu iriọ. Okpia yan ọmọ. Rande ne egbe fu ọmọ rre, ne egbe gene da ọmọ niẹn, na miẹn ghe nian, ọmọ khiẹn emhin niẹn, u ki gia bale dada a miẹn ọmọ ne sọle. Ebe rẹ tẹ, rẹ tẹ abae, ọ bha rẹ tẹ ọmọ nọ sẹ. Ọ bha rẹ tẹ ọmọ nọ sẹ. Aba vae, aba, aba na, aba na, eghọnghọn ra. Inẹmwẹ vae, inẹmwẹ vae, eghọnghọn ra nọ mọ. Sọ ki si ovan ni bha o, ọ bha ebe si ovan ni bha o, ọni bha rẹ tẹ ọmọ, bha ne ọmọ si bhe adesọre. Osẹnobua gia miẹn emhin ebe na dọ miẹn ghe ina hẹ, ọnọ ọmọ ni, ghe ina ukpọkpa bhe ene etu eva ni ababi nẹ, ukpọkpa dọ guẹ lobọ. Ọ i ba bhe egbe kherhe. A ki dọ gene miẹn ghe ina, ọ yọ sẹ zi ọnokpia ni mọ ẹbọ lu ọnokhuo ni yẹ, la ọnokhuo ni mọ ẹbọ lu ọnokpia ni yẹ, a just yọ na rhunu rhia egbe, ọ da rhunu rhia rẹ, ivbokhan da miẹn efi egbe, efi ọdenegbe, evba ya na be ni ne ta ọ. Rande a fiọkhọ vbe unu. Ọ i ba bhe egbe kherhe ivbokhan mwa rẹn. Ọ i ba bhe egbe kherhe rande, ọnọmọ ni bha miẹn aba rẹ lu, la ọ bha miẹn inẹ rẹ lu. Ọ i ba bhe egbe kherhe. Ma da tọta si vbe unu rre, nọ na miẹn ghe ina, ọ rẹ tẹ ababi nẹ, bha gia mu ekpẹn ọbọ. Bha gia rre ekpẹn tae. Bọ na da miẹn eni ivbokhan na, e ki lẹ ẹmwata nẹ vbọ ta. E ki lẹ ba rẹrẹ rere gene rẹrẹ ababi nẹ khian ye. And ebe rẹ tẹ ababi nẹ, ọ bha rẹ tẹ ọmọ. Ne ọmọ si vbe uwẹdẹ rre. Wa khọn khọn nọ sẹ. Wa ye okhuo nọ, ọ da mọ ebe khọn ẹbhẹkẹ nọ dọ ẹkhọn lẹ, wa ne emọ si vbọ rre. Wa ye okpia, emwi da khọ ẹbhẹkẹ nọ okhuo ẹkhọn lẹ, wa ne emọ ne sẹ si vbe adesọre. Eso a wọlu, ikpia eso a wọlu, e ki zọ nọ mọ, wẹ ne a khian wẹ biẹ ne e ne. Ọ ye okhuo biẹ ọmọ, okpia yan ọmọ. Ọ le a gbẹlẹ ughọ ọmọ, ọ le biẹ okhuo e ki ko gbẹlẹ ughọ ọmọ. A ki miẹn, ọ bha ye gi vba vbe eva rẹ lu. Wẹ ki da e, okay, rande okpia wẹ ki khin, wẹ da sabọ a gbẹlẹ ughọ ọmọ. Wẹ ki sẹ ya guọn vbe egbe. U ki sẹ ya guọn vbe egbe ma emọ ne sẹ. Ba rẹ guọn vbe egbe yẹ. Wa ye ukpo miẹn emwi umọn, u ye le miẹn, bha miẹn aba, bha rẹ a le ba ẹ. Ọ gha ye emwi na rẹ ye uwa ebe nọ, aba bha dọ miẹn bha rẹ a khian. Ọ gha sẹ wẹ a mọ, wa rhe nere, bha miẹn. A kere a ye ọmọ rre, a kere a ye egbe rre, a kere a wẹ eba kọlẹ a ne. Ọ ki yọ sẹ zi, wẹ ne, wẹ fi nọ nọ okpia emwi kua la, wẹ fi nọ nọ okhuo emwi kua, ẹdẹ a ke a rrie ẹdẹ. Ọnọ ki gbẹlẹ ughọ ọmọ, wẹ ghe nia, iwan na wẹ ki da va dọlu ọga la, iwan na wẹ ki da va dọlu mama. Ọ de fi ọbọ ivbokhan mwa rẹn. Ọ rhirhi ọ de fi ọbọ. Mẹ da e ẹlẹ na, I da rre agogo ọbọ, I da bha rẹ tie. Bha rẹ tie ukpẹdẹ nẹ na rande, mẹ ho na miẹn ghe nia, ọnọ dọ de, ọtọ nọ rriọ ọbhọkhọ. Ọnẹ ki lu vbe ẹbho ebo na sọ na vbọ ki ye ẹdia mwẹ. Okpia ki rre okhuo ọmọ, ikhuo ne ikpia ọmọ, ene do to avbokọ. A ọnọ okpia ye zẹ wẹ van hiehie, ọ ye zẹ wẹ na, ọ ye zẹ wẹ sikẹ uwẹdẹ, ọ ye zẹ wẹ na vbọ ne ukpole ni. Bha kere miẹn yọ ye. Ma ni ikhuo esan ne mu ekpẹn kherhe. Be sikizẹ ni ma da rhirhiọ lu emwi. Be sikizẹ ma da rhirhiọ lu emwi. Ẹhẹn. Imọ ni khẹ Mercy, ọ da e, ghe ine a hẹ, a ki miẹn ọnokpia, ọ bha zẹ wẹ ho na miẹn ghe ine a, ọ le gbẹlo ghe ni ivbokhan hiehie. Ọni ẹmwẹ ọnọ enọ ẹvbe dan. A ki da miẹn abọ ọmọ ne uwẹ biẹle, ọ wẹ ọ le da gbẹlo ghe imọ ne sẹ. Osanobua gi ma miẹn ebe dia rriọ rhan de, ọni imẹ vbe lo. Ọ da gene mọ, ọ da ghe nia, ọ le da gbẹlo ghe ni ivbokhan. A miẹn wẹ lu ebe khọ le vbe kẹ ọ da ho na miẹn ghe nia ọmọ ne sẹ ọle, ọle a ki dọ rhọ sọ vbe egbe, ọ bha lu ọni nọ sẹn, ọni yọ e. Ọ yi rhie arhẹ lu ọe. A da miẹn ghe nia ọnokpia ni genegene. Ọ i gene miẹn wẹ biẹ ọle ko fan, ọ ki gbẹlo ghe imọ ne sẹ ọle. Rhan de imọ ne sẹ ọle, arhan nọ sẹ ọle, ọle nọ. A da sabọ wẹ ọzọ ne ọ mọ obọ, ọzọ ne ọ mọ obọ ni ẹn ne uwẹ ọkpa gbẹlo ghe. Ivbavẹ eva, vbe a ko biẹ nene ọmọ ni, ivbavẹ eva, vbe a yẹkọ a gbẹlo ghe ne ọmọ. A rẹ miẹn ghe nia emwi izagha ni ivbavẹ eva, ọ bha zagha ne ọmọ rhan de ivbavẹ eva ko kugbe biẹ nene ọmọ ni. Ene ọmọ ni, evba yọ, evba yi vba ni vba ko dọ de re. Ivba tobọ vba miẹn, ivba lu emwi kugbe, vba da hanmwa, vba da biẹ ni. Ọsẹgbe nọ sẹ vba nọ na rẹ miẹn ghe nia vba ko gbẹlo, vba ko gbẹlo ghe eni ivbokhan ni. Okpia a lu irriọ, ọ bha khẹke o. Ọ bha khẹke rhan de ivbokhan, e ki notọ wan, ọmọ a ki si kpisẹn fo, ọ ki wan mwi. Ọ ki wan mwi. Ebu wẹ rhirhi a lu ọre, ọ i ye a ghe. Ulu ọwan rre ele, ọ le mwẹ ne ulu okhan ẹn. Eso a do ta nẹ, bu ababa, bu ababa khian. Eso kẹ, bu inẹvba, bu inẹvba khian. Ye vba fẹkẹ. Vba fẹkẹ, a gia rre ikpẹn a lu ọre. A de ivbokhan na ki miẹn ọkpẹdẹ nẹ na, evba ye dia bọ ni khẹ e. Mẹ vba yọ ghe nia, eso kẹ ọmẹ, ọyọ mọ da dọ gbẹlo ghe, e ki khuan igho nọ sẹ fo. Eo, ababọ dia ye emwi nọ, ekutu emwi, ọle nọ. Ọyọ sẹzi ne ọmọ dọ gbẹlo ghe ọrriakhọ, ọyọ eze na da mwẹ ọmọ ẹn. Na miẹn ọrria ne ọ yọ ọrria bọ dia ye. Ne ọrria ki dọ kiọn ọnọ ke gbele. And ọnọ ke gbele, ọmọ nọ nọ ẹmwẹ, ọmọ nọ nọ gbọnrẹn. Ọle zẹ na da lu emwi nọ sẹn, sa miẹn ghe nia, okhuo biẹ dọ evan. A ki da miẹn ọ bha gia rhẹlu, ọnọ dọ de ke a khian sẹ ọre. Ọmọ wẹ ki dẹ yi mọ a khian sẹ re. Egbe ọna da gba re. Ọnegbe ọnokpia vae, ọnegbe ọnokhuo vae. U da sabọ ye idagba re rhan de esẹ vba, ọre ne emọ ni, ọre khin. Ivbokhan ne dia rriọ ne da gheghe ne a bele a khuele diọ vbe obọ na, inele khuele diọ vbe obọ na, ẹkẹ ẹkẹ ẹkhọ ele. Ẹkẹ ẹkẹ ẹkhọ ivbokhan ne dia rriọ. Erhia, ọkpa erhia, bezẹ ne ọsẹn mwẹ da dia nia, bezẹ na da miẹn ghe nia ọsẹn mwẹ rri nia gberra, bezẹ na da miẹn ghe nia emwi ne ọsẹn mwẹ dọ dia nia, ba mwẹ iho ne ọ rẹ loda ghe mwẹ, ine mwẹ iho ne ọ rẹ loda ghe mwẹ, oba ne ọ nọ sẹ rriọ rri vbe ọna agbọn na. Ọ nọ miẹn vbe egbe, ọle ọkpa a sabọ tae. Ke ọ ghe bọ ne emwi na dia ye. Ivbokhan ne enu uwẹ dẹ ne dia rriọ, ẹkẹ i fuele. Ẹkẹ i fuele rhan de evba mwẹ ọnelu, na rẹ wẹ ọ miẹn ghe nia ele a ki dọ a ne evan. Ivbi omẹ, egi mẹ sẹ ta sẹ na, mẹ da gbọ ẹni mẹ gbe oje evbare. YouTube nọ, channel nọ sẹ mẹ, ye vba huẹn a vba ne mẹ rre obọ vbe otọ vbe dan ni, vba gi mẹ da tu jọlẹ a. Vba gi mẹ da tu jọlẹ a, vba rẹ kpa mwẹ. A wẹ baru ne egbe a rẹ ye egbere, vba rẹ kpa mwẹ, bọ na da biẹ a tu jọlẹ a. Beni mẹ tama vba, imẹ ne ovbi ovba ni Victoria Oti Ogunyemi, ọ i mẹ rẹrẹ obọ vbe otọ vbe dan ni, vba mu egbe mwẹ nẹ e, Ọ rẹ rhe obọ bhi otọ bhi dan, ni bha huan bha ni mẹ rhe obọ bhọ. Etue 1000, ọ gha yọ a miẹn kẹ sabọ tu jọlia. Bha huan bha rhe obọ bhi otọ bhi dan ni. Almost 300, ọ mẹ ki mu yan. Bha rhe obọ ba ebọ na da miẹn, mẹ tu jọlia. Iriọ bha yẹrẹ rhe obọ bha Sakugbe. Bha huan wo wo. Ebe san rri bhọ na rhe lu ẹsan. Nomi Ọtaigbe, Anthony Nomi Ọtaigbe, ọ le gbọn ni bha rhe obọ ba eye. Bha huan, bha ga de rẹ khan, bha ga rẹ kpa egbe bọ na da miẹn ma rhe bhe ma tuẹ okhun. Bha huan wo wo. Ivbi mẹ, a i ko ne egbe mu. Bha ne emwa mu, bọ na da miẹn ma ye gbo, eye ne evba mu sa zẹ bue. Iriọ nọ, a ko rẹ kpa egbe. Ọnẹ ẹmhọn ni ma ta nẹ rẹ wẹ na, esu wẹ ki mọ nu wẹ a ta bhọ nu wẹ ọmẹ, o, iyan nọ, iyan dọrẹ miẹn ọnẹ emwi ja iyan, wẹ a ye itie, wẹ a ye itọsẹ, mẹ rẹ ọni, ọna gogo yan, mẹ i rhe mọ vbe obọ. Nu wẹ ye itọsẹ, nu wẹ ye yi mẹ, ghe bọ dia ye, ghe bọ dia ye, ghe bọ dia ye. Ovbi omẹ, mẹ mọ messenger. Imọ ni khẹ, mẹ mọ messenger, ne mẹ ta vbe dan ni. Ẹhẹn. Brother Kevin, wẹ ọre, ovbi omẹ Kevin, wẹ ọre ghe na, mẹ tie ọran dọ na yan mẹ di sabọ wọ ita vbe dan. Uda e, ikhuo nene imọ nọ si ikpia si e vbe obọ rre rhan de guan igho. Ẹhẹn. Ọ kike a ke rẹn ọnẹ vbe evba khian na. Iriọ a ta e. Ọ kike, ọ a rẹn ọnẹ vbe evba khian na. Ọmọ ne tue eva gbẹlo ghe, esẹ ye gbe ikhuanrhi ikhuanrhi a rẹ biẹn, ọnotọn ọkpa gbẹlo ghe. Igho iye emwi rre vbe. Ọmọ ebe ebo tiọle emotional pain. Ọnọkhan ni a da ghe ọ a rẹ a rri vbe nursery school, la uwa ebe, la ọ ebi miẹn ivbi ọ eko khiẹn, la ọ ebi mu ọ eko khiẹn. Ọ da ghe baba, ibabele bi nele rẹ ko lu emwi ye. Ọ ki do tua vbe gbọkpẹn. Ọ ki ria e. Okhuo a da lu ebe dia riọ, wa ẹsẹ ka ria ọsẹ ọkpa. Ria ọsẹ ọmọ ne sẹ. Ikhuo esan ni ma dọ kere, ni nẹ emwa ni ma dọ kere, ene bunbun, ehẹ a ye de vbe isa ba mwa. De sọ yi ma ne daghe. Eke ọwẹ a la mu, ake ọwẹ ọdọ a dọ bọ. Ẹdẹ ake a rrie, ake a tie omimẹ ne omimẹ. Ọmọ zẹ, ọmọ zẹ, ọ ya hẹ ọ vbe san, ọmọ zẹ. Wẹ lẹ ekutu, ekutu ọta nọ ni guere, ọmọ zẹ. A hẹ ọ vbe san. Okhuo a ke ọrhan de ghe na, be na rẹ vbe ebo vbe dan na yan, a ki miẹn ghe na, a rhe igho nọ ọmọ, rhan dọ ni igho ni ọ le dọ do tua yẹn vbọ. Ọ ye rre, ọ di kpọ ni igho ni sa zẹ bu rhan de, ivbokhan na ki miẹn na, e di nọ ẹn. Ọ ye ghe nọ sẹ emwa na rẹ miẹn, wa ta ọ, a rhe hiẹn mu ọnunu, a mu ọ kugbe. Ena nia, a i wọ rhe obọ ne rẹ a ta ọ. Ọmọ ikpe a nọ, ta vbe ọnẹ vbe na yan wẹ da rẹ ọmọ ikpe a nọ. Uda eghe na rhan dọ ni igho ni wẹ a khuọ dọ ẹfia, ẹdẹ a ke a rrie, a di lẹ ọnẹ vbe evba khian na. Ovbi omẹ ne okpia nọ, nọ ọmọ nọ ta na. Uwẹ nọ, nọ ọmọ nọ ta na ye, wẹ a ye rẹ wan lu emwi. Ẹ ki yọ erhan de ghe inia hẹ, ọ dia iriọ, u da khọn vbe ọmọ ne sẹ, uwẹ dẹ rri vbọ na rẹ khọn vbe ọmọ nọ sọ ria. Wa lẹ emwi ghe nia wẹ gẹ ne nẹkẹ ere, u da rhirhi ọzọ obọ. A da gene miẹn ghe nia be ne uwẹ rẹ gbọn vbe dan na na, be ne uwẹ rẹ ta vbe dan na na, iriọ rẹ sunu o. Ẹhẹn, ọ a yi nia ọ rẹ sunu, ọ wọ miẹn nọmọ, ọ da erhan digho, ọ da miẹn nọmọ. Ọmọ wẹ dẹ ne uwẹ a ye na, wẹ ki ye nọ gbọn. Bọ na da miẹn wẹ sabọ miẹn ivbokhan ne sẹ, wẹ sabọ dọ a fẹ ọmọ ne sẹ ghe. Emwi vbe a khian ne uwẹ bi okhuo, la emwi vbe a khian ne uwẹ bi okpia. Ọ yọ na rẹ miẹn ivbokhan dọ a lo ya e, a de emwa lẹ ọkpa, emwa lẹ eva. Egbe fun mwẹ, a gie egbe fu ere. Igie egbe fun mwẹ, ọre mẹ vbe vba huẹn iran, vba gie egbe fu eni ivbokhan re. Bọ na da miẹn, evba rẹ miẹn ghe nia, vba vbọ ye irhi vbe uwa ọkpa, la vba ye kugbe. Ọna da ghe ọna, ọ ki rhe ghọnghọn mu ọna, ọna da ghe ọna, ọ ki rhe ghọnghọn mu ọna. Iriọ, ọ le a rẹ ikhian. Ọni enọba nẹ vbe dan ni, ọ i gba mwi. Ọ da yi 004915214481902. Ọle ọni number. Ọ ja be ọria rẹ ẹho nọ tie mẹ. Ọni number nọ khin ọle ra. Ọle nọ, ọ mẹ rẹ ilu ọdo dẹre. Ọni number ra, ọle nọ. Bha buobu ibhukhan mhan, bha buobu. Na rẹ miẹn ghe na, bha rẹ ideba mẹ ukpẹdẹ nẹ na. Amwẹ ọta ni bha da nọ, a da miẹn ghe na, ọnọ ta da kin ebe uwẹ bha ho ne uwẹ ta da gba re. Wa nọ mẹ. Sister Blessing, mẹ da ghe ẹbhi line. Sẹ ne mẹ check ọni number na sẹ ọ gba mẹ rande, mẹ lẹ mwi ọ gba mẹ. Ni mẹ gbẹn vbe dan, ni mẹ lẹ mwi ọ gba mẹ. A ni mẹ fẹ ọ ghe. Bha buobu ibhukhan mhan. Bha buobu. Ọni uwẹ gbẹn na yan bha gba. Ọ sẹ ye kẹ, a wẹ 004915214481, 81 must ya ribọ. Then 902. Ọle number nẹ o. Ọ bha kigi bha rẹ riri ọ tie, bha tie mẹ bhi Messenger, si mẹ ki lu ọfo yan bha tie mẹ bhi Messenger. Ọ bha họn yan ibhukhan mhan, bha huan wo wo, bha gia ne ibhukhan si bhe ẹkẹ ẹmwọ nọ sẹ mhan rre, rande, ọ bha rẹ tẹ ibhukhan. Osanobua gia miẹn u, u kia họn ọnọmọ so. Ọso na de ọ bha lẹ abae, ọ bha gene lẹ baba rẹ lu emwi ye, agbọn ki do a ta ẹmwẹ abae si ra, ọ e kia ria e, ena bhọ kika ta nọ ma mwẹ. Họ ra. Nọ zẹle na da miẹn ghe nian, ọ le bhọ bha lẹ ọnokpia ni la, ọ bha lẹ ọnokhuo ni, ọ kẹ dọ u. Bha huan wo wo, bha gia miẹn iriọ nọ, ẹmwata nẹ bhọ ta, bha gia tae. Ọmọ a yọ ghe nian, ọ di rẹ khan, ọ di rẹ khan. Ọni bha yo miẹn rẹ khan, eba miẹn te, a ha tae. Bọ na da miẹn, bọ na da miẹn emwi rre bhe, ọ khian ọnọ fure. Ivbi omẹ. Enian mẹ ta ẹsẹ muan na o. Bha huan wo wo. Bha gie egbe fu mhan rre. Bha gia miẹn ghe nian, emwi rre bhe ni ma rhirhi rre a lu, a rẹ wan lu ọe. Bọ na da miẹn ibhokhan ni ma, ghọ ema ni kuo, ma mu, ma, ebuwẹ ma mọ ẹlẹẹlẹ na, ọ da rẹ a lu emwi akhọ. Aba emwẹ, aba emwẹ, aba emwẹ. Ọle a ye i disọdọ rre, ebọ e da ye i rẹ a lu emwi te, ọle ra. Ine imwẹ, ine imwẹ, ine imwẹ. Ọ miẹn a disọdọ, a rẹ okhuo, ebọ da ye rẹ a lu emwi te, ọle ra. Okpia gbe okhuo re, okhuo ima ọnọmọ ni emwi. Okhuo ma le emwi. Aba ma le emwi. Okhuo zẹdẹ otua, ọ fi nẹ sẹn okhuo ọdọ e, okhuo ma le emwi. Aba ye ma le. A gia fẹ ọre ghe, ọ kue ne u ghe luẹ. A gia lu emwi nọ sẹ mwẹ kẹ owa. A gia mwa emwi nọ sẹ mwẹ kẹ owa, bọ na da miẹn, ọmọ a rẹ lo rẹ khan rẹ, ọ ke lu ọsesi nẹ bhọ. Bible wẹ, teach a child the way he should grow. Ma mọ ẹre, ebọ a rẹ khan wẹ dẹ ye sọdia kherhe. A ke rẹ miẹn ọdọ wan rre, ọ da rhe obọ si bhọ rre, ebuwẹ ma le bho khan, ọ da rẹ a lu emwi shan. Ọna mẹ ọre ni mẹ ne bha ta emuan na, Osanobua deba bha rre bhe. Bha da lu kua, bha da robọ lu kua, imọ ni bha biẹ nẹ rre bhe gian, erre bhe kiki ọnrẹn ki dun na, vbe eni nọ si Jesu. Imẹ ne ovbi obha, Oti, Victoria Oti Ogunyemi, imẹ i dọ ne bha ta emuan, i da bha huan wo wo, bha dọ rhe obọ vbe otọ vbe emwi na nọ sẹ mwẹ hẹ YouTube, eyọ etiọ YouTube. A ne mwẹ rhe obọ vbe otọ, obọ na da miẹn chat yọ a, bha khuẹnmwẹ a khuẹnmwẹ, be ne bha rhe ine obọ vbe otọ. Bha yele o, i da e, ene sẹka dọ ne ọsele, MTN card nẹ ribhọ, ọni ye ribhọ, emhin na hẹ i Glo, i Glo a yọ a tie ọre, i 9Life. Biẹ ọnọzia o, bhe ki mọ yọ a tie ọnọzia. Mẹ gbe oje ọni ya. Ẹhẹn, bha nọ mẹ, di yere sa zẹ bue. Eni ribhọ, ena nia, ene ẹbho na ni mẹ da tie na, ene tu gbolọ ne dagba rre bhe ẹkẹ ọre. Ọ da yọ tie bhọ Digie, Grace Ehi Uwadiale, Mercy Josie, Ebi Ọrọtọ, Akhere Agbi, Inesco Godman Ernest, Akhabue Ọmọye Mary, Mark Mao, Ẹbọigbe Benedicta, Lucky Ọkhanyan. Ibha na, ibha dagba rre bhọ ne emhin na ne ma ko, ma etue ya, ma ko iria yọ, he bhọ mama rẹ khan mwẹ, etue va da mwẹ ghe, ne ẹbho ne mama rri bhe dan ni, ọ yọ rre bhe o, a di ke lu ọbhe bhe bọ na da miẹn, ene kẹ e ki ye gbo emiemhin bhọ. Osẹnobua deba bha rre bhe gian, bha da robọ lu kua, bhe ke gbe ọmọ nọ sẹ bha, bha huan wo wo, bha ya kpa itan ọmọ bhe kẹ, rhunmwuda ọso bha lẹn akhọ. Osẹnobua deba bha, ugbo ki Eduzan nọ nẹ nọ va de, bhe eni nọ si Jesu. Osẹnobua ọ gbẹlẹ ughe mhan dọrẹ sẹ ukpẹdẹ nẹdẹ ni. Bha kin bu efo. Esan oye, oye, bha kin bu ovbi aba.